Phat ahin lah hi asot e acham e ti lou diu. Ama jong nom alupna thei chan a na mipi kipan ding ahin bol. Chu ama ahin sei ding, ahin sah ding chu ama kin ahitan. Tuma phat piu te le. Kipa me le, kahung dingdoh kit in. Chomkhat kadammo chu kalungthim jouse manghel in seidong kathei hin. Ipi kahin sei masat pen ham min seipeh vo. Ha? Kei chun ja nang nasei chu ngansi le tam kati a, in kou kit uvin. Kadammo na thu kisei lou a kisei chai ta dan pha mei ei pon. Ma mei mei a dammo kahin. Kahinkho jong umlou ahitan. Tuni akipatna pen in office bearer ho. Office mun chu le lai nai cha khu hin na. Tia lamkai nu chu Pu Ronaldinho. Ma chu chairperson. Aban tan le. Nu Boilhing kiti a. Kan pha pha hung ding lou vo, lungset tah in. Kineo sol na le len. President Pu T M dan e. Akhat Pu Donald, Ronaldinho. Akam mi no chu vang chu kahe tapon ni. Hung dingdoh pi vo na khat ji lang hin dam in. Abana secretary, Pi Boilhing. Abana Nu Ningpi, achutah le Khojin Mongkei jong ahung jao jin. Tuni la vang, Khojin Mongkei in hung dingdoh pi vo. Natouna mun cha la nakhut nin doh pi ven. Ama khu he Khojin le jite achate kap ji chu. Kanu um poi ta hol mo ji. Khu va le kipa ji mo kanu hung kit tai chu. Lungset um mama chate khu. Insa khu va hung pe na chu hung kihou vo he. Apa hung chun, nanu khu kihung tu uvin kati hilou. Tu jin nanu hol mo ji ve kati hilou, ati chu. Asang kal manga kikhai sau sau uvin. Lungset um thei dan a chu hung kikai dil dil uvin. Amna chu nisa hung lhang kai lang chu. Ama khu kikan ta la vo chu. Ti nei lou lou te ra na vo. Kikai ngi ngi a tin lungset um mama uve. Salang, ha? Apa ho chu ya, ho ya mam kimu lou chu. Kin kasei sei hung dingdoh nahi da. Non nasei man va dingdoh dan. Kei phat hi chu me. Na phat a chu kuni pi sei nati a, kuni thusei nalah lou pi. Nau, kum khat na, chu kin tera sing dan a, namaran namariang na khian dan a, au chu chalam ke. Hui lang lang thu nasei khom tam. Tera gasei lou. Naicha, nikhat nia, kapa chung hun e Lohan chu, namu, amu, namu su ke re jong le, atha ben hin pudang ding, aham lou teni te chun, khat teni chu, ei chu chui sei thei lou re lei piau chu, si, si, ga kipon. Min akhat ta ka jaman. Akeng to ata ta chu chong chu kati hung jai te. Ela, puma chan kapa sei thang kitom chu asei theng hin. Themcha khat hin jot biang ding. Ama hin, ama chunga chu masanga chu ama chu mi kau a chu nuisi kei le dan le a. Pasal pipi, iti chu nathoh la lou he tin. An toh khou le, aden, aden tin. Kakisei na ding, kakeng na lhapi mo, ati ta. Keu, hiche chunga chu, Kijen sah ding ka got thim hin. Ahusa nong chu ngai chu ngai a ngai jou lou phat a chu ka don lou hin. Ka lung akham thim bou ve. Pha. Jang tamu ang kilai jeng. Ha? Tuni lai kihou hun chu Pu Chungkhonel le Mimi pan. Tuni a hung val lut pa chu le lo chu na. Ama chu chun pa chu le kihou hun he. Pa chu ne han athei da he chu. Ahoupi nom behseh lou ma hin ajui le le le. Hitu, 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 di tu, di tu, ati vang a ka lunglhai lou chu. Akhat pan ajui le le. Mi phalou ngan hoi la lai pi pi. Adi, adi, nao na thei tu, adi thu ke. Hitu, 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 ati chu. Adalha le le. Na, na, adalha he. Chule salang chian nop lai ta hin. Sepai ho hung o jo khat vai hi. E ko va he. Ka pi tin le, ka Pa Chungkhonel hi amoi na, amani sese he um hon. Pa Chungkhonel hin che tange tin ka pi tin aja ra he jo. Sepai ho chun, chip, chip ati jo na. Che, haosape in chu hoilai ham, ti dan ne he. Ka pi tin khun, ei poi, hiam dia ipi sei ham te, ei pi tia thu mo hin te, tia thu mo hin te. Loi dang a pu dong that te na the ni ha ve ti. Chi hol dinga tu che pai chang na na na. A tin chip, chip gal ka ya ti dan hin te. Ai an lo to ku, ipi sei ham le, hiam dia te le. Hiam pi tia thu mo hin te. Pu dong that te na nga tu the ne ne ve ti. Jao lam tui lang gai tam. Kan dang jong kan bol tha tha de tam jao lam. Yo, kei pa chan chu tan te. Ka kisu he ka ang ka hai bun he. Ana to hin ken na ma jong hin piang le ma ding khat vei khut ha beng ga beng te le. Khut lai.